kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Amangan no kayat mo ti ag part-time job, Mare Rubilin. Anya ngay a part-time job dayta, Mari Veron. Sekretary, Mare. Kasapulak ti agsingir ken aglista. Agsinger kadagiti kliyente, Maray. Wen, numalagip mo ket adda pa utang business ko, Mare. Manungay ti sweldok, Maray. Commission-based, Mare. Numano ti masingir mo, ken numano ti maurno nga interes iti kwartaan na ipautang. Sige, mayatak, Maray. Adda Gcash mo, Mare? Adda, Maray. Numabalin kat ti Gcash account mo pay laang ti usaram. Itikas na kat nalakaama monitor mo no asino dagiti nakabayad kan saan pay. Irimit mo to laangan kanyak no maurnong. Mabalin latamat, Maray. Ngamsakbay amang rugi ka, at dapay kayat ko nga ipapirma kan ka. Ipapirma? Ne, anya ngay dayta, Maray. Saan kumat nga itaray ti kwartam ka? Kontrata tamare. Agpirma kalat na, tapno maliklikan ti parikot no kwa. Adda part-time job mo ko nam, Rubilin anak ka. Adda, tatang. Sa dinamite, anya trabaho dayta. Siyak ti alaan ni Mari Veron a sekretary na, tatang. Siyak ti agilista kan agsinger iti kwarta nga ipapautang na. Nawo, amo mayamot tararamitam. Nalakalahang madday chay, tatang. Daking ka dayta no ka ba alam lakit day? Apikit din asaan? Isupay mo't ati maornong a komisyon ko, tatang. Awan ka di pa'y pagtrabaho am Rubilin nakaw. Apay kuma na naasunta. Wen ata no naway aka ket sika kumatitang danak amang bantay iti isturkaw. Mabalin latamat, nana. Adda trabaho, ngem part-time job lang dayjay. Adda nga rod part-time job maw? Wen, ngem nalakalaang matkit day taag singer kan agilista laang iti utang ti aramidek, nana. Maaramid mo nga tati trabahom ditaw nga uray adda part-time job maw? Nalakalaang day ta, nana. Iranak mat ti agilista kan agsinger no awan customer. Di balay kat online mat. Sa bagay, mabalin mo't ti kastaan na panunot maw. Kaano ak ngay nga rod amang rugay, nana. Intun umay alawas na kaw. Italag ko ti istor ko kun ka tatulungak ti kaanakak ngaglako ije palingkay. No kasta, adda pa'y pwestoyo ije palengke, nana. Adda na kong, negosyo mo't ti kaanakak dayjay. Hello, Mari Veron. Kumusta, Mare? Adda na singir mo? Addamat, ang pasensya itala ang anasong batak ti awag mo, tabi si akmat dito istor ni nana asunta. Agtrab-trabaho ka dita, Mare? Wen, Mare, isupay mo ti maornong asweldo. Ayun na, Mare. Awan mo't kit di ti dakas dita. Tinapatag kat maaramid mo ti trabaho. Wen, Mare, isend kunto ti kwartam inton malam. Agyaman ako na, Mare. Isend mo latan iti Gcash ko. Awan rumbang apagyamanam, ngamen, susweldoan nakmet, Mare. Mala, agpakada akpay, tairipak ko ti asin alako ni nana asunta. Umawag aktukin ka, kalpasan ti trabaho, Mare. Bonus mo, Mare. Ay nawaw, kukwak day to'y, Mari Veron. Wen, para kan ka dayta. Deserve mo. Ngamin, mapagtalkan ka.
Nasurukan adwa atawan nga agtrab-trabaho ka ka sekretary. Ngam awan pa'y nagbalin a parikot ko kan ka. Ay na, agyaman akmet ta nagtalag ka kanyak, mare. Ayun gayam mare, agnayo nak iti puunan para iti pautang business ko. Kat? Siyempre, manayunan ti responsibilidad mo. Ngam di ka madanagan, tamanayunan mo ti commission mo. Kasta ti kayat ko, mare. No ado ti klientem, di dakdakkel tumat ti komisyon ang maawat ko. Dakkel samot ten akwarta tintalag mo itigayem mo, bakit? Un ata ni nayunak ti puunak lakay. Apay ka di aya? Ay, kita ma. Tama nga no itaray na ti kwartam. Ay nawaw, apay ko mga itaray na. Nasurukan ado atawan a sekretarik ni Mari Rubilin. Sa bagay mo't kid di ah. Kan gayam kumatday jay lakay. At dapay pinirmaan na sakbay ang nagtrabaho kanya. Mano ngayon ti koleksyon nga inigaman na. Jak amo no nasingir na dagiti kliyente nga agbayad ko maitangal daw. San ama baling e diretsuda ti bayad iti gigas mo, bakit? Saan ang mabalin tamasapol nga i-monitor ni Mari Rubilin dagiti nagbayad. Kan dagiti saan pa'y ang nagbayad. Day talaang ngagpaisaw. Saan mat ngamin ang mabalin asikat ti agsingir, taadamot trabaho. Oray siya, adamot trabaho. Nilaangan Mari Rubilin ti amok ang makatulong kanyak, tapno agtultuloy ti negosyo. Asino jay lalaki akasarsaritam dito'y istor itay Rubilin. Ha? Ay kwa, nana asunta. Saan mat anitatang mo day jay Kurt? Kwa, ni Wilbert dayjay. Gayam ko, nana. Gayem mo kunam, ngam iti kasta nga itsuraam kat kaslaad da pagdandanagam. Ha? Ni awan met, nana? Sigurado ka katay? Siyempre, nana. Da kayo kit di met. Un ata amangan kunak no 5-6 mat gaya munday jay. Ha? Ay, ni nana met. Gayam ko dayjay. Saan a 5-6? Nasaya at mat nga rodno kasta na kong. Narigat mat laang ti makautang kat. Pudno launay, nana. Narigat ti umut-utang no awan pagbayad. Aywan gayam. Naibusan ti frozen foods, nana. Masapol nga agristak kayo manan. Malata ibagak to iti kaanak kak tamang i-deliver inton malam. Sige, nana. Urayak to nga rod. Wen, ilistam to ti deliver na. Kumusta nga iti sales ti store? Ay katkas iti sigud, nana. Adalat tamat na ornong. Nasaya at mat nga rodno kasta na kaong tadamanan maigatang iti mailakaw. Ay, tatang. Adalud yaw. Ay nawaw, apay tilawd anak ka. Ay kwa, natakawan nak ngamin, tatang. Ha? Natakawan ka ko nam. Wan, tatang. Tinakaw da ti cellphone ko. Sapay adda iti Gcash ko ti kwarta ni Mari Veron. Ay nawaw, anya ngamin ay ati inarabit mo. Kasano natakawan ka? Ay na, jak nga rod na pupuutan, tatang. Ay, jak amo no naragrag ko ti cellphone ko wenno adda nangala. Amaw nga da kwarta nga igamam. Di ka lakit nagananad mateng. Ipabulod yu kumati cellphone nyo, taawagak ni Mari Veron, tatang. At dati cellphone ko iti sa alas. Kitaam iti sofa. Ay na, agyaman na klaunay, tatang. Nasken ang makasaritak ni Mari Veron. Ipakaamukin kwa na, tinapasama. Hello, Mari Veron. Siyak day to'y, Mare. Ni, nanano ka Mari Rubilin? Tapayakas ta? Ay kwa, number ni tatang day to'y, Mare. Nakiawag aklang kwa na, tamapukpukaw ti cellphone ko. Anya ti ko na Mare? Mapukpukaw ti cellphone mo? Ay nawan, Mare. Sapay aday dyan ti koleksyon ta. Mapukpukaw no tinakaw ta? Ay na, day tangarot ti Jack Ammo, Mare. Jack Ammo no naragrag ko wano ada nangala. Ay na, Jack matan napupuutan iti kinaado ti aramidak. Ay nawaw, apay mat ngamin adi ka nagananad mga re. Ay na, pasensya kan, Mare. Di ka madanagan, tatumulong ak amang sapol iti cellphone ko. Imawag ak lakin ka, takayat ko nga ipakaam mo tinapasamak kanyak, Mare. Adaman parikot lakay. Anya tinapasamak, Veron? Mapukpukaw ka no ti cellphone ni Mari Rubilin. Ay no,
Saan na pailsaman ngayon remit ti koleksyon na? Saan pa yung arod lakay? Ay sus, masapol ang maaksyonan day tabakay. Ti Gcash number launay. Wan nga rod, tsaka munuan niya ti aramidag lakay. Mapit lang, tawagak ti gayem ko. Sa ludsudon tayo na niya tinaramid na idi tinakaw da ti cellphone na. At dapay nga tanam na maamaalam iti kwarta iti Gcash account ni Mari Rubilin lakay. At dapay bakit basta magkiko-operate ti kumarim. Mabit lang, tawagak ti gayem ko. Agpatulong tayo kinkwana. Nakasaritak nila kay ko. Kat adda kanunam na ma-access mo ti Gcash mo Mari Rubilin. Jay kwarta launay ichay. Ha? Ay, kasano kanumat nga Mari Veron? Adtoy, inlista na dagiti rumbang aramidan ta. Ang sigurado nga taday ta, Mare. Un Mare, kasta kanumat ti inaramid ti gayem na idinatakaw ti cellphone na. Kaano nga rod nga aramidan ta dagita, Mare? Itamat lang ang amare. Sapay awan pangital kak iti istor ni Nana Asunta. Saan amabalin amang rikap kapay laang Mare? Saan amabalin, Mare? Ay na, saan mat ngamin amabalin ang maitantanda ito'y Mare? Madanaganak, takwarta mat ti saritaan dito'y. Ay, adalod mo, Mare. Awagak pa'y kumani Nana Asunta. Ipakadak pa'y nuuman nugot. Adda Mare, mabit lang ha? Kumusta bakit? Kasla saan nga interesado ni Mari Rubilin lakay? Kasanumot ang naibagam asaan nga interesado ti gayem mo. Madlaw ko nga min arelax laeng. Kasla saan amadanagan, kat cellphone na ti mapukpukaw. Amangan mat no. Amangan noan niya lakay. Nupod no anapukawan. Alisto ko ma. Nang runa kat kwarta ti saritaan dita. Ngam saan mo, tanagado arason na lakay. Ay. Amangan mo't no dailim-limod day taagayem mo. Amangan no nagastos na ti kwarta. Kat nagrason laeng ang mapukpukaw ti cellphone na. Tapno saan mo asingirin ti kwartam. Ayunan niya. No siyak ti sika. Agimbestiga ka mo't laeng bakit. Di kagpalukaw iti gayem mo. Anya nga'y ti damag, Mare. Agpudno ka man kanya? Pudno ka di ang mapukpukaw ti cellphone mo? Wano? Ne, apay akas tamutan, Mare. Ibagam ti pudno kanyak Mare. Ay nawaw, pudno ti ibagbagak ken ka, Mare. Adda witness ko. Kat na na asaan kanumat anapukaw ti cellphone mo. Nakita na kanu nga inusar mo idikalman. Ha? Ay, kwa, Mare. Agpudno ka man kanyak, Rubilin. Nailawan ka kadi anang igastos iti kwarta? Ne, di ka kumamot agpabasol akas taa, Mare. Amo kan mariknak matlaang nga agululbud ka. Iso ano siyak ti sika? Agpudno kan Mare. Nangipanam iti kwarta. Asino ti witness mo? Kayat mo ti ipakitak ti video kan ka? Kayat mo ti mapabainan? Ha? Ay, kwa. Ibaga kong ti pudno, Mare. Kastoy nga main, Mare. Nailaw anak anang igastos iti kwartam. Kunak tumat. Inbayad ko iti utang ko ti dadduma. Ti dadduma, naabak iti scatter, Mare. Bayadam ti ginastos mo a kwarta. Pagdandanagan nak, tagayam, adda nang usaram iti kwarta. Nagturid kamit ngamin anang igastos iti saan mo met akwarta. Ay nawaw, di mat imbagak kada kayo ang nailaw anak laeng, tatang. Pangalaam nga rudan iti pagbayad mo. Diyak mo tatang. Kasano langay, no idimanda na ka ni Veron. Ay, ipadas na ti agdimanda, tatang. Lumaban akmat Anya, Ibagak nga illegal ti pautang business na, tatang. ay apo ka, Rubilin. Agar-aramid kay ti pagparikutam. At dapay laban ko, tatang. Di kay madanagan. Santo ba agkatawa? At da pamanagnig mo, nga illegal ti negosyo ti gayem mo. At da nabasak iti online, kat illegal ka no ti kasjay, tatang. Isu nga awan nga rod pagdanagak, taadamot laban ko. Pasensya ka ngam ikaten kan iti trabaho, nakong. Ay nawaw, apay ngay nga ikatenak na naasunta. Ay kwa, siya kunti makaam mo iti istor ka. Naa, kunak man no busy kayo iji palengke. Ti ka nakakanumutan ti makaam mo iti pwesto na. Anya? Ita ti maudi nga aldaw ngagtrabaho ka ditaw.
Itad kumitlaangan inton malam ti sweldong para itaabulan tapno malpasan. Sigurado kayo kadi, nana? Awanan agbalew? Wen, nakapangedeng ako. Ay nawaw. Pagtrabahwak nga rudan nga ino ikatan nakmat gaya mo, nana. Agkita kalaangan iti pagaplayam. Adumat di tanakong. Oh, daytoy ti listahan dagiti nagbayad kan ka. Ay nawaw. Nagdakulan? Dayta tinasken abayadam kanyak. Ammom numano ti kwartak a ginastos mo. Ay, awan mat nga rod kwartak ita, mare. Ay ket agdiskitar ka ah. Tano saan ka ngagbayad? Idimanda ka, maray. Ay nawaw. Siyak, idimandanak. One, adda reklamom? Alia, idimandanak. Taibagak mat nga illegal tinegosyo, viron. Illegal a negosyo mo't nga bagbagam dita? Katuan mat. Adda igigamak a dokumento. Iso dayjay timang paneknek a legal ti negosyo. Oho, amok Ibagbagam laang dayta tapno agbutangaken ka. Naa, si kalangarudan tinangigastos iti kwartak. Kastapay laang ti panagsasaom kanya. Hay, uwan Naturudak matan ita, mare. Awan kabutang ko. Para makita no pagpatinggaan ti kinaturod nga ibagbagam kanya. Kwarta na dayjay. Iso akarbangan na tagsingir, anak ko. Wan nga masapol aya abot ngan na datao. Panagkunak, kat saan da kamot abot-bot ngayon, anak ko. Ibagbaga na lang, tipod na. Ay nawaw, di yuman kanunungan da ja averon, tatang. No ipabarangay na ka ni Veron, awan laban mo kinkwana kung naktubay. Adda, tatang. Anya ko matilaban mo kinkwana ngay. Illegal ti negosyo na, tatang. Illegal ti pautang business ngay panpanakkel na. At ebidensya mga illegal tinegosyo na. Awan, ngam amuklatan nga illegal ti negosyo na akas jay, tatang. Nagaduka ka sasaon. Makisalita ka kiti tinasayahat, tapno malpasan. Agkari ka abayadam ti kwartana ngayon sugsugal mo. Saan kat asikapay laang tinatangsay? Kumusta ngay? Adamot siguro i-advance mon. Aguray ka tawan pa'y nga rod. Talaga ka di akayat mo ti maidemanda. Agdemanda ka kayat mo. Nagturod ka matan? Wan taamok mat nga dalaban ko. No idimandanak, siguraduak mat mairaman ti negosyo. Kasano kuma ang mairaman ti negosyo kat legal mo't dayjay? Kasano kumaan nagbalin aligal ti kasya negosyo? Ay, naimbaglaangan ta intugot ko dagiti dokumento nga iduldulin ko. Ha? Oh, kitaem ang naimbag dagito'y apapel. Basaem tapno maawatam no anya ti naisurat. Dagito'y ti mangipaneknek aligal ti negosyo. No kasta? Awan laban mo no agreklamo Nga madakan ka dayta Sikat ti agdesisyon no kayat mo ti maibabain ijay barangay hall. Ha? Ay, kwa, mare. O, anya? Kanak man nga rod, iti talo abulan, mare. Na, agasam man ti talo abulan. Perhuiso ti impaay mo kanyak, mare. Ay, kwa, ikarik, mare. Agdis kitarak, tapno makabayad akin ka. Promise. Basta dinak idimanda Jak kayat ti may babaeng, mare. Ay, nawaw! Aklunam ti biddot mo. Agpakumbaba ka kan aramidem ti maiparbang. Laglagi pam, asaan na ka nga isalakan ti panagulbud mo. Tauray kasanupay ti panagulbud wenno panaglibak mo. Dumtang tulat ta ti aldaw arumwar ti kinapudno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.